Ndabaramukije abakunzi bose ba BMBC. Nitwa Muramisha Noel Ariane, nkaba ndi umukozi umwe wa BMBC. Uyu munsi ndashatse kuganira n'umuyobozi wacu asanzwe atwara entreprise yacu BMBC ku nkuru tumaze iminsi twumva, tubona ku ma réseaux sociaux isirikira, tukabona abajoni babiri batanga ibicapo bashushanye, ivyo bicapo bikaba bishushanye n'ingoma. Uyu munsi rero narirya turi muri entreprise yacu dufise département ya architecture. Uyu munsi rero ndashatse kubaza umuyobozi wacu wa BMBC iyo nkuru, ko tutari dusanzwe tubimenyereye ngaha mu gihugu cacu tubibona ivyo bintu. Hari ikintu wokitubwira ko bimeze gute? Wowe wobivuga kwiki? Ego. Urakoze cyane, urakoze rwose. Mu gihugu cyacu aha mu Burundi bavuga yuko umuntu arahishe twiwe atatwivye. Mu Burundi bavuga yuko umuntu ahisha utwiwe atatwivye. Mbere werekanye nk'ivyo ukora kuri internet, ukabivuga mu kinyamakuru, abantu bakaba bavuga yuko wirata, yuko uri umuntu yirata. Twebwe rero siko tubibona nko kuvyerekeye birya bicapu barya ba engineer berekanye. Umu engineer umwe ashobora kuba ari nko mu Burusiya, yaracafye inzu y'igorofa iba ari ndende, ayerekana idée, avuga ati sinzi iciyumviro cazananye. Nkuko twese abafundi tuvyamana, turamana ivyiyumviro vy'ivyo twokora hamwe umuntu adusavye ikintu ciza, mugabo yaracerekanye, nuvuga ntiyataze mu nda. Haciye haza haje na kabiri uwundi menjenere wo ngaha, nawe nyene sinabibuka neza amazina, nabibonye mu binyamakuru nka mwebwe, yerekana igicapo gisa na ya ngoma nyene, ubwoko bw'ico kintu. Bose bavuga bati n'ivyigwa twarabikoze vy'izo nzu, niba hari umuntu ari intéressé nace ayakira yubake. Arumva rero jewe ivyo birandyohera gose, birandyohera cane, kubera muri 2012 igihe twatangura gushirako ama plan y'ivyo dukora, tubwira abantu ko bato ko mu kubaka amazu batoyagira n'amakaramu kw'i chantier, hari abantu bazi kwishushanya kuvyiga. Abantu jewe bamfata muri BM, imva nije nyene n'umukozi wa BMBC, bafata ko ndi umuntu bamwita aba escroc, abantu b'aba escroc, kuko urumva mu Burundi ubuze ibintu arabinuma canke peut-être uravyumva nyene. Ariko urumva rero abajya nabo ba engineer bariko baravyerekana, je nibaza ubwa mbere ikibituma ni kubera yuko aberekana ibicapo, bakerekana ingoma, ubundi akerekana ingoma, ukamenga ni ikintu c'ihiganwa, ni nk'aho bariko batanga message ku bantu bafise inguvu zo kubaka birya bintu bingana hakurya, niba ari leta canke abagwizatunga canke amashirahamwe. Ni nk'aho bariko batanga message bati niho turi, ati niho turi. Rega imbere ko BMBC yambara urwaga, tukigisha Abarundi cane, tugashiramo n'amahera menshi kugira ngo tubumvishe ko kubaka mu Burundi hari abahinga benshi. Umuntu i plan ayigura mu Buganda, i plan ayigura muri Tanzania. N'ubu rero ibintu vya leta canke ibintu vy'ibekero twaba bubaka ibintu binini, i plan bazigura mu ivyo bihugu nyene, ayikura i Buraya, ayikura muri Amerika, bakamuca amamiliyoni amajana n'amajana. Sivyo? Mu gihe ngaha mubona bundi hariho aba engineer biteguye kubikora ku mahera asanzwe. Mbere hari abari très passionné ku buryo ngira ata n'ibintu birebire bosaba. Urumva rero irya ni message aba engineer ko batanga ku bantu bubaka ibintu binini, kubera bano ubu haratekanye. Nibaza ko ico kibituma barabona ati iriyamuwaye twoshobora kwitaho igihugu kubaka ibintu nk'ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Bariko baratanga message rero bati leta ukeneye hene aya ma projets twikoreko, ati bagwiza tunga mukeneye ibintu birebire vy'amakatisiye twikoreko, turiho, ati turiho mu Buhindi, turiho mu, ati turi Buraya hehe, duhamagare. Abandi turi Bujumbura, turi Gitega, twarabize neza, duhamagare. Uravyumva rero je mbona ari ibintu vyiza ivyo, kandi ni ubutumwa batanga kuri leta nyene, kandi mashirahamwe yubaka ibintu binini. Haba amahiganwa. Bashaka ko haba compétition. Bavuga bati bajya abantu ni nka fata nimba babigize ata muntu dufate yabibatumye. Raba rero hamwe wotuma ati zana igicapo mora ntuze ya caractéristique ya Bujumbura. Image, nuvuga ngo image ya Bujumbura, ko ibindi bisagara, ibindi bihugu birafise ipari. Urabona, ushaka kubona Tour Eiffel, ukabona ibindi bisagara, n'ahandi mu bindi bihugu ukabona ati nkikibona aha ndi muri Kenya, ndi hehe, sivyo? Nimba bajya benjene bashaka kubicapa rero, peut-être niko niyumvira, ata muntu yabikomanze. Hamwe leta yovuga ati dukeneye inzu y'niveau 50, tureze ingénieurs bumva bogira maquette zayo, nibazi propose, wumva yoronka ibintu bingana gute? Burya n'ubutumwa bwa ingénieurs batanze, twese maze ko turi abahinga bakomeye muri ibi bintu. Benshi babuze inkorerezi, bajya nabo bahutse, bagafata umwanya wabo bakabikora. Benshi babuze inkorerezi, bajya barekamye. Je muri make barekamye akazi kuri aba bantu bubaka ibintu binini, nkuko tumaze imyaka tubisigurira abantu twebwe muri BMBC, ati ntagire umuntu afata indege agenda ahantu hariya nimba atavyo mubona, niko ata muntu arabituma mu ntu ngaho mo. Kandi batanze message no kuri leta nyene, ari nayo ifise inguvu yo gukora ibintu bene ivyo. L'expertise iri ngaha. Ariko kandi murabona yuko abantu benshi bifuza kwerekana ivyo bashoboye. Uburyo bwiza bwo kubatandukanya, kiretse ko umuntu afise iciyumviro bwa mbere akwiye kukibandanya, ariko niyumvire ubutungane. Mugabo uburyo bwiza bwo ibintu bigenda neza ni haba amahiganwa, le meilleur gagne. Mugabo l'expertise ngaha mu Burundi irahari, biraboneka. Hanyuma burya naho leta bavuga iti canke umugwiza atunga ati ngomba nkingure imiduga, burya ngaha mu Burundi usanga hari abahinga bavyize kubikora. Burya uvuze ati nkeneye amato muri Tanganyika, usanga nyene aba ingénieurs bari ngaha nyene. Uvuze uti nkeneye kajugujugu, baba bari ngaha nyene, baba bahari. Urumva bavuga bati rero ni nka bavuga ati niho turi dukoresha kandi ntituzimvye. Niko no kuyumvira, kuko umuntu ashobora kwerekana design atawa yimutumye, numva yamutwaye umwanya. Iyumvira yimutumye azi ko ari ikintu kizoboneka, naho ahubwo bamubwira ati nibe bénévolat yikora. Murakoze. Je niko ndabibona, ni ubutumwa aba ingénieurs batanga bushusha nubwo tumaze imyaka myinshi dutanga gukora expertise. Abantu bubaka bakeneye mu Burundi irahari, ntihagire umuntu aza kwirondera mu yandi mahanga, kiretse nyene ubusanzwe atacoje mutwara. Barahari, naho mwoshaka ibintu byose biba bihari. Murakoze. Iyo mwubatse mwake neza, muduhe akazi, muhe akazi abo ba ingénieurs bariko baragasaba bagakore, mugire amahiganwa n'abantu bo ngaha bakora ibintu vyiza hamwe abantu batangara. Mubatume kubaka amato, mubatume kubaka indege, mubatume kubaka imiduga, byose bijya n'ibintu vy'ama soudure bagira, si ubuhinga burebure. Urumva rero turazi ko aba ingénieurs baba baravyize ngaha, uwo bikenera yobasanga ngaha nyene. Twebwe muri BMC tuba dufise amahera, tukagura nk'ishabo yikora imiduga, tubarondera ngaha nyene mu Burundi, usanga bahari, ngo bataja kure. Murakoze. Iyo mwatse mwake neza na BMBC n'aba ingénieurs b'abarundi baguma bigaragaza, n'abatirirwa mbere barigaragaza, mugabo boshobora kwigaragaza baronse akaryo, cane cane abo bajene mubona bafise no kwita passion, bakeneye kubikora, baronka umwanya, habe amahiganwa, le meilleur gagne. Murakoze. Murakoze kudukurikirana, murakoze kuduha umuco. Mubandanye mudukurikira, ejo hazoza ibindi bibazo tuzobikubaza, tuzobandanye twishura. Murakoze cane.